yang baring silakan tidur. Yang tidur silakan terus bangun sama sekali. Bentar. Serahkan dulu barangnya, tasnya. Jangan dibengkokkan. Ini naik ke gitu dong. Aku sudah 3 botol milik habis. Sudahlah sepatutnya. Ya. Lama. 15 menit ada. Tidak ada telepon. Halo, aku dari pasar nih. Belum cuma. Siapa yang telepon maham-mahamnya sakit? Dia telepon aku. Akhirnya ada foto kita. Ayo dong, masih bisa tertawa dong. Kuat. Ayo kuat. Ayo kuat. Kuat. Semangat, Ceng. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis Kuat. akhir yang ku pandang. Dari awal pandang akhir ku rombak takdir kecil
kuat. Ayo, kuat. Cibiran tantangan, ku undang mari sini. Terseok mata kaki, tegar di mata hati. Lupakan kebiasaan buruk meratapi. Kantong kosong, ringankan gerak. Waktu kan mengisi pundi dengan emas perak. Rangkai kata bait per bait jadi genap. Angkat suaraku yang tadinya senyap. Sempit gelap jadi luas terang. Pijakan kokoh cahaya benderang. Ingat kesombongan, hawa kehancuran. Lupa nurani saat harta bertaburan. Silau gemerlap buat gerak tak beraturan. Batu sandungan tuh rencana yang berampuran. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Ya, tak selamanya langit kelabu, tak selamanya nasib pengadu. Ubah situasi hidup bersegi mutasi. Langkah demi langkah hidup aku masih bertahan sampai titik darah habis. Bertubi-tubi serangan ku tangkis. Harapan kan masa depan ku taktis. Walau berpeluh darah berbanding tangis. Yang lemah akan kuat berganti rupa. Posisi belakang ke depan berubah. Tidak mudah beratap sayang teramat susah. Selamat tekad membaca harapan takkan musnah. Gagal coba lagi, jatuh bangkit lagi. Gelap malam pasti kan berganti pagi. So I will try over again and again. Heaven's not good yet man, it ain't the end. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Oh, letih kaki melangkah, resah hati gelisah. Garis akhir pun belum terlihat. Ku yakin suatu hari akan datang mentari, mengusir gelap dari dalam hati. Ya, di balik sinar lampu, di belakang panggung, di bawah gemerlap penampilanku terkandung. Cita-cita harapan dan kerja keras, putar otak tiap membran sel diperas. Layaknya semua orang dengan mimpi, aku pun pernah hanya menatap layar TV. Ku jadikan kenyataan agar seimbang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Orang belakangin tumpang Okto. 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 Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Yang putri, yang putra bertahan. Putra bertahan. Putra bertahan. Ini dari jalanan, kamu duduk di jalanan orang gimana? Jadi ya. Silakan cari perkemahan dirikan, yang putri. Oh, yang putri ya nih. Putri di tengah. Putri aja kan? Kenapa naik yang putra tuh? Putri yang sana. Putra bertahan. Di samping coy. Di mana aja? Termakan semua.
orang kok cari tempat. Bagus. Bagus. Foto dong, Bang. Coba gelar. Nah, tidak cukup kalau kita dua sini naik. Ini bisa kok satu rata. Kat. Tali dulu. Enggak kurang lebar kan ibat kita? Kecil ya sudah. Enggak apa-apa lah. Salah. Balik lagi kalau mau. Ada kah? Iya. Balik. Balik ke depan. Beliau, bantu temanmu. Balik video tuh beliau. Itu kenapa talinya di bawah? Masukin kayak gini lah tuh. Tarik. Kamu Fadila, mau berangkat lagi. Ayolah. Dil, ada anakmu ke Dil? Jam dulu. Belah. Kamu gerak. Jangan kau taruh, biar jangan kau lepas hotel tuh. Tas tuh, Bah. Kau biarin aja. Ini baju siapa ini? Enggak apa-apa, udah. Sini aja. Jauh-jauh nih. Woi, siapa? Cari kresek sampah di anu mobil. Kresek sampah. Buanglah terpalmu, buanglah. Makan lagi. Kan kau Eri? Hah? Ngapain? Robek cu. Apa tuh?
kanan. Kiri. Oh, maju dikit. Mantap. Mana plastik masak? Ada. Di situ ya. Tidak apa-apa, sholat itu cepat. Muncul sudah matahari tuh. Iya, apa yang mau? Muncul sudah matahari.
Itu udah makan kan? Bang, banyak aku bang. Siap menjaga satu gua berkendara. Selamat pagi. Semangat.